Joel dos, Un ehérsito di tirakochi. Supla tròmpèt na Sion, i laga alarma zona riba mi seru santu. Laga tur habitante di e tera tembla, pasobra e dia di señor ta bin. Siguramente, e ta serka. Un dia di skuridat i tiniebla, un dia di nubia i skuridat profundo. Manera ourora ta habri over di e serunan, asina tin un pueblo grandi i poderoso. Nunka tabatin algu manera esaki, ni lo no tin mas despues di dje pa hopi generashon ku ta bin. Un kandela ta devorá nan dilanti, i nan tras un flam ta kima. E tera ta manera hòfi di Eden nan dilanti, ma un desierto desolá nan tras, i nada no ta skapa nan. Nan aparensia ta manera aparensia di kabai, i manera kabai di guera, asina nan ta kore. Ku un boroto manera zonido di garoshi nan ta bula riba kabes di e serunan, manera flam di kandela ta chispa i ta kaba ku palu seku di maishi, manera un pueblo poderoso prepará pa bataya. Nan dilanti e pueblonan ta den angustia. Tur kara ta bira bleik. Nan ta kore manera hòmbernan poderoso. Nan ta subi muraya manera sòldat. Kada un ta marcha den fila i nan no ta desviá for di nan kamindanan. Nan no ta pusha otro. Kada un ta marcha riba su kaminda. Ora nan kibra pasa dor di e defensanan, nan no ta kibra formashon. Nan ta basha bai riba e stat. Nan ta kore riba e muraya. Nan ta subi drenta den e kasnan. Nan ta drenta pa bentana manera ladron. Nan dilanti tera ta sakudí. E shelunan ta tembla, solo i luna ta bira skur, i e streanan ta pèrdè nan klaridat. I señor ta lanta su bos dilanti di su ehérsito. Siguramente, su kampamentu ta masha grandi mes, pasobra fuerte ta esun ku ta kumpli ku su palabra. E dia di señor di bèrdat ta grandi i mashá temibel, i ken por soport'é? Sker boso kurason. Ma tambe awor, Señor ta deklará, bolbe serka mi ku henter boso kurason i ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Sker boso kurason i no boso pañanan. Awor bolbe serka Señor boso Dios, pasobra e ta yen di grasia i yen di kompashon, kende no ta rabia lié i ta abundá den miserikòrdia i ta repentí di kalamidat. Ken sa si e lo no bira i repentí i laga un bendishon su tras, un ofrenda di maishi i un ofrenda di bibida pa Señor boso Dios? Supla trompèt na Sion, apartá un dia di yunamentu, proklamá un asamblea solem. Reuní e pueblo, santifiká e kongregashon, reuní e ansianonan, reuní e muchanan i e yunan ku ta na pechu. Laga e bruidegom sali for di su kamber i e bruid for di su kamber di bruid. Laga e saserdotenan, e sirbidónan di señor, yora entre e veranda i e altar, i laga nan bisa, Spar bo pueblo, o señor, i no hasi di bo herensia un reproche, un proverbio entre e nashonnan. Pakiko nan lo mester bisa entre e pueblonan, Unda nan Dios ta? Señor su kontesta. E ora ei Señor lo tuma parti pa su tera i lo haña duele di su pueblo. I Señor lo kontestá i bisa su pueblo, Mira, mi ta bai manda maishi, biña nobo i zeta pa boso, i boso lo keda satisfecho ku nan, i nunka mas lo mi hasi boso un reproche meimei di e nashonnan. Ma lo mi hala e ehérsito di nort leu for di boso, i lo mi kore kuné mand'é den un tera seku i desolá. I e parti dilanti di su ehérsito den e laman di pariba, i e parti patras di su ehérsito den e laman di pabou. I su holó malu lo lanta, i su holó stinki lo lanta, pasobra el a hasi kosnan grandi. No tene miedu, o tera. Regosihá i sea kontentu, pasobra señor a hasi kosnan grandi. No tene miedu, bestianan di mondi, pasobra e yerba di mondi a bira bèrdè, pasobra e palu a karga su fruta. E palu di figo i e mata di wendruif a duna na abundansia. Asina, regosihá, o yunan di Sion, i sea kontentu den señor boso Dios, pasobra el a duna boso e promé yobida pa hustisia, i el a basha awaseru pa boso, tantu e awaseru di hèrfst komo esun di primavera, manera ántes. I e plenchinan di bati maishi lo ta yen di maishi. I e barínan lo basha over di biña nobo i zeta. E ora ei lo Mi hasi restitushon na boso pa e añanan ku e tirakochinan ku ta kriol den otro a kome, e tirakochinan ku ta lastra, e tirakochinan ku ta pela i e tirakochinan ku ta kou, Mi ehérsito grandi ku Mi a manda meimei di boso. I boso lo tin na abundansia pa kome i lo keda satisfecho i lo alabá e nòmber di señor boso Dios, kende a trata maraviyosamente ku boso. E ora ei Mi pueblo lo no wòrdu brongosá nunka mas. Asina boso lo sa ku Mi ta meimei di Israel i ku Mi ta señor boso Dios i ku no tin otro. I Mi pueblo lo no wòrdu brongosá nunka mas. E dia di señor. I lo sosodé despues di esaki ku lo Mi basha Mi spiritu riba henter humanidat, i boso yu hòmbernan i yu muhénan lo profetisá, boso ansianonan lo soña soñonan, i boso hóbennan lo mira vishonnan. I tambe riba e sirbidónan hòmber i muhé lo Mi basha Mi spiritu den e dianan ei, i lo Mi mustra maravianan den e shelunan, i riba tera, sanger, kandela i kolumnanan di huma. Solo lo wòrdu kambiá den skuridat i luna den sanger, promé ku e dia grandi i temibel di Señor bin. I lo sosodé ku ken ku invoká e nòmber di Señor lo wòrdu librá. Pasobra riba seru Sion i na Jerusalèm lo tin esnan ku ta skapa, manera Señor a bisa, entre e sorbivivientenan ku Señor ta yama.